السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kepada adik kakak kampung kita di sini, pertama kali ambo terima kasih dan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Taala, boleh datang ke sini pula kali yang kedua. Nah, dikatakan marratan saniyah, yakni kali yang kedua mari ke sini. Boleh bertemu dengan, nah, ahli-ahli kampung di sini, boleh bersua muka dengan orang di sini. Deh, dok kata tak dok kena mari dah, tapi kena mari pula. Sebab tu kelimoh Siye kata มีครั้งหนึ่ง ครั้งแรก ต้องมีครั้งที่สอง nah kan. Ada kali pertama, kena ada kali yang kedua. Nah, dok kata sengkonyo tak dok kena mari dah lah sini. Kata mari kecek baru ni akan sudah, tapi tak sudah juga, Tuhe hantar suruh mari juga sini. Jadi saya tak lupa terima kasih kepada orang yang, nah, mensudikan, nah, daripada Tok Ime, Tok Khatib, Tok Bila, daripada kamakan-kamakan dan ahli kampung semua, daripada ibu-ibu dan bapa semua, yang sudi jemputkan saya pada kali yang kedua ni, sangat-sangat berasa beruntung, ya. Berasa-berasanya beruntung sangat, berasa lebih sangat, berasa mulia sangat dengan jemputan daripada kaum-kaum bapa dan kaum ibu di sini. Jadi alhamdulillah, nah, jadi kemungkinan ibu bapa semua tu biasa duk tengok dah Facebook ambo ni, banyak gak dah tubik di hari ni. Di dalam talipon-talipon tu banyak duk mengajar situ, ceramah situ, ceramah sini deh. Deh. Lepas tu hak demo mitok pada malam ni, ni suruh baca kitab. Suruh baca kitab Munyatul Musalli, kitab Musalli. Sebulan sekali mitok, kata kena mari sebulan sekali lah sini ni deh. Kena mari sebulan sekali. Jadi nikoh mula tu duk mini saja ya. Duk mini dengan orang sini, tengok kena tak kena belum tentu lagi baru ni. Lepas tu telik ni demo kata kena nikoh dah weh, lek nung pun setuju, lek kita pun setuju, kena nikoh lah lah. Nah, depa belum nikoh, nak letak lah mas kahwin gitu gini, cara tanda gapo, cicing ke gapo, nak letak. Ha, ni nak menikoh lah malam ni, nak letaknya kitab Musalli. Ha, deh. Jadi, ambo nak keceknya, masalahnya kita nak baca kitab Munyatul Musalli. Bulan depan ni, nak kampung Jeder lah. Ibu bapa kalau nak berkat pun itu ini. Ha, jadi ya kita ngaji telinga ngan ngaji kitab ni ya tak sama. Bukan nak ajar boya bereni ni nama tahu. Mari ajar boya bereni sini di kampung Batai ni pula. Deh. Ha, bukan tak nak ajar boya bereni dak, tapi cara mengaji, adab beradab di dalam ngaji, ya tak sama kita ngajar ngaji telinga dengan kita ngaji dengar dengan kita ngaji kitab. Ha, kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda, "Kun aliman au muta'alliman au mustami'an. Wala takunir rabi'ah, wala takun rabi'atan." Satu riwayat ada wala takunir rabi'ah. Lepas tu satu riwayat yang lain kata, "Kun aliman au muta'alliman au mustami'an." Sekadar tu. Dan riwayat yang lain kata, "Au muhibban. Wala takun rabi'atan fatahlik," au kama qal. Ini ada sebut di riwayat, beberapa riwayat daripada hadis-hadis katanya, "Kun, hendak jadilah engkau itu." Nabi kata, Nabi khitab pada kita umat ni jadi orang alim. Nabi suka sangat kepada umat dia ni jadi orang alim, yakni orang yang pandai, orang yang reti, sama ada pandai itu di segi ugama ataupun pandai di segi dunia. Yakni Nabi sangat-sangat suka kepada umat, yakni umat ni jadi orang yang alim, orang yang pandai. Lepas tu kalau orang yang tak pandai, dia nak buat amal lagu mana? Supo kita orang kerja, kita nak kerja wak umoh, nak wak umoh, kalau kita tak pandai cara wak umoh, maku macam mana, pahak lagu mana, gaji lagu mana, kalau kita tak reti cara wak umoh, nak boleh wak umoh? Tak boleh wak. Makna kata kita kena pandai di atas satu pekerjaan ataupun pandai di atas satu projek yang kita nak buat. Supo tu juga kalau kita nak jadi kemah, nak jadi hebat, nak jadi wi Tuhe terima dalam amalan kita, yakni kita kena pandai di dalam masalah ugama. Masalah kita semaye sat ni, nampak samo, ya kebir samo, Allahu Akbar, tapi sapa segapo semaye, sapo hak Tuhe terimo, sapo hak Tuhe tak terimo. Tekbir nampak samo ya, Allahu Akbar. Akik tu gerak. Ada ke kita mari masuk akik tangan sebelah? Ada ya? Ada? Tak ada. Akik tangan dua belaka. Semuo napok rupo samo, suratan wahidatan. Gambare tu satu sajo. Akik tange duo belako. Tapi masalah dale akik tange kito kebir tu betul ke tak betul? Keno ke tak keno? Sahih ke tak sahih? Ini bahasannyo. Sebab tu Nabi kato, "Kun aliman." Jadilah engkau orang yang alim. Samo ado lebih-lebih lagi di dale masalah ugamo bab kito buku nok semaye be ni. Keno wi alim, keno wi reti, keno wi panda. Kalu tak panda, semaye sajo. Napok rupo semaye, tapi semaye kito bo nok naik ke langit malaikat lepa turun. Bo nok naik ke langit lepa, supo mai wa akik ni dah. Kelepeh, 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 kelepeh. Holo tali, tak ado nok holo tali. Lamo ha, lamo weh. Akik wo naik, kelepeh, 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 turun. Wa demo tu jadi dok? Tak jadi, nok tamak male tak leh. Amale kito pun mace tu. Dan apobilo jadi kelepek turun, malaikat lepa turun neh. Kepa, kepa, kepa jadi kambuk gembah tang muko kito. Kerano apo? Kerano amale kito tak betul tu, tak sahih tu, tak keno tu denge hok Tuhe nok. Sebab tu Nabi nok, "Kun aliman." Jadi engkau orang yang alim. Pah tu ore alim, pah tu mu nok bahas lafaz alima ya'lamu ilman. Alim, seorang yang pandai di dale masalah ngaji, dale masalah pandai dale wak amal ibadat, pandai di dale masalah dio muamalah, pandai masalah dio meniago, semuo ni Nabi aja. Kemudie alima ya'lamu ilman, kito nok bahas situ dulu, kito nok masuk ngaji ni. Supo kito nok wak umoh lah, ibu bapo, nok wak umoh, nok tok tapok tu, wi keno-keno lah dulu, nok tok tapok umoh tu, baru umoh tu napok molek. Nok wak umoh ikut rok buleh buat, tapi kade-kade denge no napok danga budok ni. Deh, kito nok wak umoh, keno wak pleng dulu. Kalu umoh kito tengok ke, kalu umoh hok peseng ado pleng, walaupun umoh tu kecil, umoh tu haluh, tapi kito masuk dale, ih, raso lego weh umoh ni. Raso lawah weh umoh ni. Ih, raso sedak duk weh. Kerano umoh ado pleng. Ha, keno nge bilik tido, denge bilik rakek, denge tok kerisi, tok bungo, perhiase dale umoh dak pe moh. Ih, raso keno nge mato kito. Kerano umoh ado pleng. Dale amal ibadat kito pun Tuhe wak ridoh pleng yo gapo? Al-Quran wal hadis, ini pleng di dale amal ibadat kepado Allahu Taala. Sapo dio tengok pleng Quran, tengok pleng hadis, ore ni akan betul lah ibadat dan ibadat dio, taat dio akan betul kalu dio tengok pleng Quran dan tengok pleng al-hadis. Tuhe wak ri siap doh pleng untuk kito nok semaye, nok semboh ke dio, nok khidmat ke dio, mu tengoklah pleng Quran. Tuhe kato, "Ya ayyuhan nas, u'budullah." Wahai manusio, beribadatlah kamu dan sembah kamu akan Allah. Mu sembah Allah. Pah lagu mano caro sembah Allah? Tengoklah dale pleng Quran dan hadis tu. Supo kito nok wak umoh. Sebab tu kalu ore tu dio tengok pleng Quran, dio tengokkan Al-Quran, dio tengok Al-Hadis, dio tengok pado perkataan-perkataan ulama, mako dio saat ni tak tesak di dale ibadat dio. Ha, sebab Nabi kato teke mulo, "Kun aliman." Jadilah engkau orang yang alim. Pah tu ore nok panda baco Quran, nok panda takwil Quran, nok panda takwilkan hadis, mako yo tengoklah pleng Quran tu, mako ibadat dio tubik comel, ibadat dio tubik soheh, ibadat dio tubik sempurno. Supo jugo ore ngaji ha masalah wak umoh, yakni masalah puok ngaji wisawa. Wisawa ni yo buleh pleng. Ha, umoh nok besa mano, pah tie seputung nok paka kapur nyok no, tie seputung nok paka besi besa mano, pah tu tie berapo putung, pah tu umoh ni bilik timi mano. Yo tubik pleng. Mako umoh turut nge pleng wisawa tubik, umoh tu comel. Supo tu jugo ibadat kito kalu tubik ngikut pleng Quran, tubik pleng hadis, insya-Allah ibadat kito sempurno dan ibadat kito makbulun. Sebab apo kito doa? Allahumma inna, ataupun Allahumma inni as'aluka an tarzuqani uluman nafi'an wa arzaqan wasi'an wa a'malan salihah. Dah kan? Wa a'malan salihatan maqbulah. Kito berdoa nge Tuhe, wahai Allah, mu bagilah akan daku, aku pohong akan dikau. Allahumma inni as'aluka an tarzuqani uluman nafi'ah. He Allah, mitok mu bagilah akan daku ni ilmu yang naf'at, wa arzaqan wasi'ah, bagilah rezeki yang luah ya Allah, wa a'malan salihatan maqbulah, dan Engkau bagilah akan daku ya Allah akan amalan-amalan yang baik ya Allah, dan amalan yang baik ni maqbulatan, diterimakan oleh Engkau ya Allah. Noh mano weh? Duk kaca sujud di sejik, sapa lekok dahi-dahi, sakit lutut-lutut, nok gapo dio amale? Nok maqbulatan. Nok diterimakan oleh Allah, diperkenankan oleh Allah. Pah kito wak amal Tuhe tak terimo pasal apo? Kerijo letih-letih mari sapa 4, 5, 60 tahun, tapi Tuhe tak terimo amale. Wak kerijo tapi gaji tak dok di sisi Allah Taala. Pah kito nok gapo? Supo kito kerijo dunio. Pah kerijo dunio ibu bapok, kerijo letih pagi sapa pete, tibo-tibo gaji tak dok sekuk buk. Wak gapo? Kito tak mau kerijo doh lepah tu. Kerijo letih penak lah, panah lah, lago ai lah, lapa ai, tapi tak dok buleh gaji. Supo tu kito kerijo atah dunio, Tuhe wi kerijo semaye kito. Tuhe wi kerijo kito poso dengan dio. Tuhe wi kerijo kito wi keluar zakat. Tuhe wi kerijo kito suruh ngaji. Mako dengan ngaji, dengan belajar, dengan ibadat ni, Allah Taala nok bagi pahalo kito. Pah tu wak wi keno tengok pelan Quran, tengok pelan hadis. Yang keduo, Nabi kato nah, au muta'alliman. Ha, kito kecek pako-pako sikit ye. Mulo-mulo jadi alim. Pah tu kito la ni nok jadi alim ni, ko lu. Ha, ibu bapok tak ikut nok gi duk ponok wi alim nok tewah ngan tok paki baso, jauh gi po. Ke baso buleh jadi lagi. Ha, buleh jadi tak lagi duk ponok. Gi mengapa mate ngan budok-budok po itu ni. Baso po, baso keno buleh 3 male deme baso po. Ha, nok jadi ore alim tu baso pun jadah dah ke. Ha, kemudie Nabi katonyo kalu mu tak kuaso nok jadi ore alim, au muta'alliman, mu jadi ore mempelajari. Jadi ore ngaji, nok usaho jadi ore alim. Allah, buke dio sene ore alim. Ore alim ni kito nok royak kato amale limo perkaro. Hok tak dok keno semaye, tak dok keno Allahu Akbar, tak dok keno semaye, tak dok keno ambik Quran buko, tak dok keno dengar ore ngajar, buleh pahalo doh. Lagu mano ibu bapok? Limo amale yang tak dok keno semaye, yang tak dok keno poso, tak dok keno sedekoh, Allah Taala bagi pahalo selalu pado ore ni kalu dio kerijo limo perkaro ni. Mano limo perkaro ibu-ibu bapok yang dikasihi? Yang pertamo, ore ni tengok kepado Al-Ka'batul Musyarrafah. Yo tengok Baitullah, yo gi Mekah, yo duk tawafkan Baitullah. Ketiko kito gi Tan'im, kemudie kito semaye kan sunat ihram, pakai ke ihram, nawaitul ihram lillahi ta'ala. Lepah doh tu mandi siap, pakai ihram siap nok semaye atah sejik Tan'im, tubik mari naik kereto, baco kan, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Kito talbiyah dengan Allah. Pah tu gi masuk di dale Masjidil Haram, kito tengok Baitullah. Tengok Baitullah dengan hati kito suko tengok Baitullah. Ini Allah Taala bubuh pahalo doh kito. Sebab tu ore gi ke Mekah lah ni payoh doh ni. Hok puok tak leh gi tu tak tahu lah weh. Mekah tahun ni 300, 400 tahun ni haji. Sebab kapa hok 200 yo wi gi naik 100 yo. Kapa hok teluh 200 yo wi naik 100. Makno ore sore yo keno bayar pulok kerisi sore. Ha, pah tu puok kato ku tak apo ku duit Belano, ku buleh gi bilo maso. Pah la ni, ha, ngango-ngango, ha. Hok tak gi lagi nu. Hok gi doh alhamdulillah. Demo to mung gi Mekah tek weh, mung gi Mekah tek cik. Oh tak apo, kawe nok gi bilo, ไม่อั้น kawe duit Belano, reto kawe jua sebeloh tu buleh gi Mekah. La ni nok gi Mekah, la ni payoh ibu bapok. Payoh di hari ni. Nok gi Mekah haji tahun ni kato tok sehnyo, nah, kalu kapa hok 200, naik kapa sak ni tu buleh 100 ore. Pah tu kerisi hok sute lagi, kito keno bayar. Misalnyo kalu tiket sebeloh 15,000, kito keno bayar 30. Hotel sak ni tu hargo 7,000 sehari, kito keno bayar 14 sehari. Ha, sebab tu hok tak dok gi tu kerano doa ngan Tuhe banyok-banyok lah weh, hok tak dok gi Mekah. Pah tu ore hok tak dok wak haji lagi, makno ore ni tak sempurno lagi dale ibadat sebab rukun yang kelimo tak sempurno lagi. Nah, ya. Ha, kerano Jibril tanyo kato, "Akhbirni wa akhbirni anil Islam." Nah, mung cerito Muhammad daripado aku tentang Islam, mako Nabi kato gano, "An tashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa an tuqimas salah," lagi pulo "wa tu'tuz zakah wa tasuma Ramadan," lagi "wa tahujjal baita man istata'a ilaihi sabila." Dah kan? Limo rukun Islam. Kemudian sapo dio tak gi buat haji lagi, makno kato ore ni duk terlekat lagi dengan Allah Taala. Ha, sebab tu nok gi ke Mekah, kalau sebab tu kito tengok Baitullah. Sebab tu tengok Baitullah sajo ni buleh pahalo dah. Tak dok gi jamuh lagi, tak dok gi doa lagi, tak dok pege Multazam lagi, tak dok gi Hijir Ismail lagi, tak dok gi Rukun Iraqi lagi. Tengok Baitullah, Allah mujonyo. Pah tu tak samo tu gi Mekah. Fok hok doso banyok duk rumoh gi Mekah tak napok Baitullah nah. Kalu ore ni duk rumoh, fasik sangat fasik, minum arak tak berhenti, semaye pun kure, mari sejik pun tak mau, duk wak maksiat sokmo, derako Tuhe tak dok berhenti-berhenti, gi Mekah gaduh-gaduh tak napok Baitullah. Tuhe telindungkan dio tak napok Baitullah. Dio tu yo masuk gi Baitullah. Setengoh daripado ore kito gi Mekah, demo kato mu napok Baitullah. Mano Baitullah? Tu dak pemung Baitullah. Hai, tak napok ni. Tu dak pemung Baitullah. Bo gi sapa pak napok supo gajoh. Gedung, geboh tung tue, pelong. Selok situ. Kerano apo? Dengan sebab amalan-amalan dio duk di jawi, dio sat ni banyak silap dengan Allah, dio banyak jinayah dengan Allah, dio banyak berdosa dengan Allah, Allah Taala tak wi tengok Baitullah. Dio sapa sano duk napok supo gajoh. Kade-kade napok supo tie. Ha ni, Tuhe sat ni tu sekso dio. Wah, sapa sano tengok napok supo gajoh, geboh gedung selok situ. Ha, sebab tu ore tengok Baitullah tak samo. Kade-kade ore ni tengok Baitullah raso sedap. Kade-kade ore ni tengok Kaabah sat ni tu raso hebat. Tengok di pitu dio Allahu Akbar, raso seronok hati. Tengok Baitullah raso seronok ni buleh pahalo doh. Tak dok gi jamuh di pitu. Pah pitu Kaabah besar tak? Besar. Mah berapo kok situ? Mah 100 kilo. Buke sekok duo kok. Mah kerajo pahak wak mah. Pitu ditepokan dengan mah sat ni tu, mah berapo kok? Yakni mah 100 kilogram. Yakni 100 kilo mah yang ditepokan pitu Baitullah. Pah tu kalu kito gi gantung di pitu Baitullah berdoa situ. Pah tu di pitu dengan antara pitu dengan Al-Hajarul Aswad, celah tu ore panggil Multazam. Kalu kito berdoa di situ ngan Allah gantung situ. Tengok pakak berubuk dah kan. Allah royak hajat kito, teriak ngan Allah Taala. Cubo gi Mekah tengok. Allah teriak lah, menangis-nangis, "Ya Allah, ya Allah," kecek Indo pun Indo, kecek India, ha, kecek Pakistan pun Pakistan, bunyi macam-macam. Royak gapo? Ngayu hal dengan Allah, "Ya Allah, kami salah, kami berdosa, kami silap, ya Allah." Teriak bermacam-macam depe pitu Baitullah. Tapi ore buleh gi, alhamdulillah. Ore tak leh gi keno berdoa banyak. Ha, pah tu kalu kito buleh pegi Baitullah, insya-Allah ore ni selamat. Pah tu ambo gi hujat po itu ni, ambo royak lah dah. Kalu mung nok wi jayo, mung jange duk luar sejik banyak. Masuk Baitullah. Pah kade-kade nyanyo, kau duk gi tu duk keno gi sesak oleh hotel po itu ni. Tok sah gi tok tinggal sungguh. Wak gi hujat royak rumoh kato kito gi sano dekat Baitullah, kito duk sejik kito ni, rumoh kito dekat dengan Masjid Haram. Ha, dekat sungguh, 1 kilo, 2 kilo, napok wong ngutung sejik hare. Pah ore kapung yo tak reti kecek Arab. Tok seh gi tinggal wak ano tok seh duk bergaduh ngan ike bilih ni. Tinggal puok hujat sino gi wak umrah tok de pun reti ni. Kito keteng-keteng, kade duk teriak atik gapo tak tahu nok gi wak umrah lagu mano. Ha ni nyanyo. Ha, pah tu kito rolak royak siap doh tu puok-puok hujat weh. Mari sini doh ke, mari wi puah hati ha. Mari tu mari habih puluh-puluh ribu doh, jange duk kenak ha duit hok mari tu. Deh, pah kito royak demo mu nok doa nok wi Tuhe terimo mu penting di Multazam. Mu penting di Selore Mah. Ha tu. Sebab tu Baitullah tu kalu kito gi ngan hati putih, ngan hati cuci, kelik duk jawi sebule 2 bule, buleh tengoklah hajat kito berdoa. Tapi wi keno caro. Ha, sebab tu nok pado muta'alliman, nok pado ngaji, nok pado belajar. Nabi kato dah, "Kun aliman au muta'alliman." Keno mengaji, keno belajar. Ha Baitullah kito sakni tu nok wi kelik dumoh, nok wi hebak, nok wak gano. Ni Tok Guru Mekoh pese, mo naik maso tahun tu jupo ngan Be Sing Surak, jupo denge Be Soh Paku, jupo ngan Be Mak Sedawa. Nah, yo kato mu nok hebaknyo kelik jawi mu tawaf Baitullah. Ha, kito duk royak sokmo doh kepado hujak pado ore lain. Mu nok wi hebak, kelik jawi napok hebak, ore tengok mu napok besingo. Mu nok tawaf Baitullah jange duk rapak sangak. Mu tawaf tu Safa 2, 3, 4 ambik. Seolah tu matahari suluh Baitullah, mako ceroh matahari, baye Baitullah gi keno ngan mu. Ha ni mu kelik jawi sikit gi, mu hebak. Ha, sebak tu keno belaja. Kun mu'alliman au muta'alliman. Mu keno ngaji. Mu keno belaja, mu keno reti lah masalah ugamo, baru mu tu selamak, baru mu tu sempurno di dale ibadak. Ha, nok wi pehe ni, nok wi pehe kerano kasa ni, buke kasa, nok wi pehe. Nok wi reti. Makno kato kito nok wak satu-satu amale, dio kito reti, dio kito cerak, ha, amale tu Tuhe terimo. Kito wak sikik tak apo. Lepah tu kau duk buleh tengok pun dio, kau buleh tengok hasil dio lepah doh tu so, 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 so. Ha, deh. Lepah tu nyo masalah amale yang keduo. Amale yang keduo tak dok keno semaye. Tak dok keno be. Tak dok keno baco Qure. Gapo dio ibu bapok? Yakni tengok mishaf. Apo tengok mishaf? Ni mo contohnyo ibu bapok ni Qure. Bahaso Arab panggil al-mishafu ataupun dikatokan Qure. Kito tengok Qure semato-mato tengok, tak dok buko lagi. Tengok Qure moh kito, kito mik Qure duk atah mari, mai tengok, ataupun tengok Qure duk lemari, tengok Qure. Allah berceritonyo kepado Qure, inginnyo Qure, sayenyo Qure, mik Qure dakak, Allahu Akbar. Baso mengunjungnyo, hormatnyo. Qure ni turun kepado Nabi sallallahu alaihi wasallam dan wahyu yang diturun kepado Nabi. Nah, kito raso kasih, raso syuk, raso rindu pado Qure. Semato-mato tengok Qure. Ajrun, pahalo, tak dok buko lagi. Tak dok buko baco lagi. Ha, tengok Qure sajo denge hati yang rindu, denge hati yang kasih, tak ini kalamullah, ini kalam Allah Taala turun kepado Nabi sallallahu alaihi wasallam. Semato-mato tengok Qure, Allah Subhanahu wa Taala wi pahalo. Oh, samo teloh kalu kito mik Qure tu gi baco. Ha, yo tanggo tak hamo lah tu. Kalu mik Qure dibaco, Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Atau baco, Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Baco Qure. Tu ore panggil satu harah, Allah Taala wi 10 kara pahalo. Satu harah, Allah Taala wi 10 kebajike, 10 hasanat, dan Allah Taala ampunkan 10 kejahate. Pah tu kalu kito sakni baco Qure, serto kito pehekan makno, kito tadabburkan makno, yo ko duk bergando-bergando, satu harah sapa 30, sapa 40, itu di atah bacoan kito. Ha, nok kato Qure, jange main-main lah Qure ni. Tengok Qure, pah ni belum Qure lah ni buleh duk tengok lagi. Akhir zame sikit gi Tuhe hapuh Qure. Dekak-dekak nok kiamat, Tuhe hapuh ako Qure di dale mishaf, di dale khetah ni. Ni mo contoh yo ni Qure sungguh duk sining, tapi ni kito nok royak kato di hari ni kito buleh baco Qure, bacolah wi sungguh. Kito buleh tengok Qure, tengoklah wi sungguh. Buleh ngaji tafsir, ngajilah wi sungguh. Belum daripado Allah Taala hapuhkan gapo? Ayat-ayat Qure dan tulisan Qure di dalam Al-Quran. Bacolah wi sungguh. Ibu bapok, jange sia-siakan maso, jange rugikan maso kito dale hidupan kito ni. Ha, sebab tulah ketiko kito nok kelik dumoh tagi amo nok pese, kelik setagi tu wi sale dulu. Pah tu kelik dumoh setagi lagi tu nok masuk dale rumoh tu. Ha, sebab tu sebut dale hadis azkar, sapo dio kelik dumoh dio yang mari luar, sapo kito mari sejik nok masuk rumoh tagi. Kalu kito tak sebut namo Allah, sete kato, "Aku akan bermalam dengan orang ni." Kito masuk rumoh tagi, jakoh kaki kane, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Pah tu baco Bismillahirrahmanirrahim ataupun sebut Allahu Akbar. Ha, ataupun kito sebut Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Sete kato, "La mabita lakum wala asya'a." Kami tak akan bermalamkan dengan kamu di rumoh ore tu. Dan kami tak akan make male dengan ore tu. Apabilo ore tu masuk dale rumoh, dio baco bismillah dan dio menyebutkan Allah, syaitan kato dale hadis Nabi sebut, qala syaitanu la mabita lakum wala asya'a. Aku ning tak akan bermalam di rumoh ore ning dan aku tak akan make male dengan. Bahkan di situ, gapo dio? Malaikat rahmat akan berserta dengan kito. Sebalik, mafhum mukhalafah. Pehe sebalik. Nabi kato sapo dio masuk dale rumoh, dio saat ni tu tak baco bismillah, dio tak menyebutkan Allah, syaitan kato aku akan bermale dengan ore tu, akan make male dengan ore tu, tidur rumoh ore tu. Ha, kalu kito rumoh kito tok sik wi syaitan duk, kito sebutlah namo Tuhe. Nok wi malaikat rahmat turun langit duk kaling kito, duk ngan keluargo kito, duk ngan adik-beradik kito, duk ngan ahli kito, kito bacolah bismillah. Ha, dah. Mas duo Quran, lepah tu Quran kito duk baco lo ning. Quran yang dihipung oleh sapo? Ha, ni mau kecek sikit-sikit hal sejaroh. Nok wi ibu bapok kito nok masuk pado tajuk kito nok kecek Munyatul Musalli ni. Makno Quran ni, sapo dio yang hipung? Ha, mau nok tarik kisoh sejaroh mari sikit. Quran hok kito duk baco jadi 30 juz ni, selepah daripado wafat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lepah daripado Nabi mati, tahun yang berapo Nabi mati? Ha, lah ibu bapok, keno royak wi buleh tu Nabi mati bilo. Nabi wafat saat ni pado tahun yang berapo daripado hijrah? Lepah daripado Nabi hijrah daripado Mekoh mai duk Madinah dio berapo tahun? Yakni 11 tahun lebih kure. Tahun hijrah yang ke-11, ahada asyara minal hijrah, Nabi sudah wafat. Tahun 11 daripado hijrah, Nabi wafat. Apabilo Nabi wafat, ore-ore Isle ni jatuh ugamo ramai pulo. Masuk ke kufur semula. Jadi murtadun semula. Tinggal ugamo Isle gi pado ugamo asal. Ramai. Apabilo ramai, Nabi mati. Deh, mulo-mulo tu ketiko Nabi duk sakit, duk tidur atah ribo Siti Aisyah, Umar duk alawak di luar. Umar Ibn Khattab. Sapo dio kato Nabi mati hari ni, aku nok pacung tekok dio. Aku nok kerak tekok. Umar duk garah, duk alawak di luar Masjidul Madinah. Nabi duk sakit tidur atah ribo Siti Aisyah. Nabi panah, deme panah. Mako Nabi suruh Siti Aisyah ambikkan air, mari juh dio sangat-sangat panah. Umar saat ni tu duk dengar puak munafikun kecek, "Muhammad mati doh po, Muhammad meninggal." Puak ni duk nati ore panggil duk cari จับผิด Nabi. Apabilo Nabi mati pak, demo nok isikan bendo-bendo tak molek. Demo nok isi fikrah nok jadi tepesong pulo. Ha, dah Umar kato sapo dio kato Nabi wafat, Nabi mati hari ni, aku akan pacung tekok dio. Duk-duk mari po gitu ini, duk mari Siti Aisyah pun dah apabilo Nabi tu suk napah, akhir Nabi kato ar-rafiqal a'la tu hujung akhir Nabi. Lidoh Nabi dan napah Nabi terakhir sekali, kato setengoh ulamo as-salah, kato setengoh ulamo dale Bukhari kato kan, aina ummati, aina ummati. Akhir napah Nabi, roh Nabi, katonyo ar-rafiqal a'la, ar-rafiqal a'la. Ini ado khilaf daripado riwayat ulama-ulama al-muhaddisun. Ha, dah. Apabilo Nabi sudah wafat, kemudian Siti Aisyah menangis, titik air mato di atah ribonyo, mako panggil ayahndo dio Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Ya ayah, mai kok ni stak ayah, rumoh Nabi tak luah, oh, luah sejik kito banyok ngan rumoh Nabi. Kalu ngan rumoh kito lah ni, oh, rumoh luah rumoh kito, rumoh kito nok gi muga, nok gi dapur ngan mutu setengoh-setengoh. Besar. Rumoh Nabi ni Allah, sekadar teluh, empat limo ore, 10 ore. Sebab tu sahabat duk gilir masuk sokmo tu. Sebab tu panggil gapo? As-sahabah. Tak panggil murid Nabi. Yo tak panggil murid. Kito lah ni tok guru ngan murid dah. Guru, syekh ataupun tuan guru dengan murid. Sebab kito buke mulazamah serupo sahabat. Sahabat ni masuk, mondok empat limo ni ore, hok ni tu lah. Sudah kecek Nabi, hok ni tubik, hok ni masuk. Ore panggil sahibah. Makno duk menyertai dengan Nabi sokmo. Sekali ngan Nabi. Nabi nok tidur demo ni sekali, demo ni tubik, ha demo ni masuk duk tanyo hal dunio, hal akhirat ngan dio. Sebab tu panggil as-sahabah. Sebab tu demo kasih sangat ke Nabi. Apabilo Nabi wafat, Siti Aisyah panggil, "Ya ayah, ta'al syuwaya, mari ke sini setak ayah. Nabi tuwuffiya, Nabi sudah mati ya Rasul, ya ayah, Nabi sudah mati dah, Nabi sudah wafat." Apabilo Nabi mati, Umar pun royak kepado Abu Bakar dah. Abu Bakar pun panggil Umar, "Ya Umar, ta'al." Bahaso Arab. "Ya Umar, ta'al ilayya, mari seta kau ni. Ta'al syuwaya, mari kau ni seta." Kemudie Abu Bakar kato, "Hei Umar, mai kau ni." Gano Sayyidina Abu Bakar? Oh, dio kato Nabi sudoh meninggal, Nabi sudoh tuwuffi. Oh, gitu ke? Ha, mung tok soh dok geger po, mung tok soh dok mari riuh po, mung tok soh dok alawak nok pacung tekok demo, tok soh. Apabilo Nabi sudoh wafak po gitu ni, mako riuh situ. Riuh, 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 riuh. Kerano pemimpin tak dok, Tuhe kato doh dale Quran, "Innaka mayyitun wa innahum mayyitun." Tuhe kato dale Quran, "Innaka, sesungguh engkau, hi Muhammad, mayyitun, engkau tu mati. Wa innahum mayyitun, dan mereka itu pun akan mati." Ha, engkau mati dan mereka itu akan mati. Pah puok ni isi fikroh. Puok munafik tahu, oh, tak leh kito turut Muhammad. Muhammad mati po kito, yo. Muhammad pun mati, wafak supo kito. Pah kito dok kacau turut, yo, dio mati doh. Hok tulah selalu ore jadi kufur banyok, murtad pun ramai. Apabilo murtad ramai, ketiko ni riuh dale Madinoh. Ha, riuh dale Madinoh saat itu, mako nah Abu Bakar kato, "Nok wak lagu mano kito nok gati Nabi sallallahu alaihi wasallam ni, kito nok wak lagu mano? Sapo dio nok jadi penggati Nabi?" Tapi Nabi kato doh, "Kalu sekiro ado nabi selepah pado aku Abu Bakar, aku akan latik engkau jadi nabi." Tapi ni tak dok, khatamun nubuwah aku yo. Ha, innaka minal mursalin, engkau sore jadi mursal, nah mursalin yang akhir zame. Kemudie ketiko dok bahas gi, bahas mari, nok royak kato zame tu, piyo nok jadi mayat gapo, tok ime semaye mayat Nabi. Riuh doh situ. Abu Bakar tak berani nok jadi tok ime semaye mayat. Umar tak berani nok semaye mayat atah Nabi. Ali menatu pun tak berani nok semaye jadi tok ime atah Nabi. Usman tak berani nok jadi tok ime. Ha, deh. Riuh bodoh weh, masalah, masalah. Apabilo Nabi sallallahu alaihi wasallam sudoh wafak, kemudie sahabat-sahabat semuo daripado Al-Khulafaur Rasyidun, tak dok sapo dio jadi, tak gada, tak dok sapo dio berani nok jadi imam di atah jenazah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kerano Nabi sangat tibik, Nabi sangat tinggi, rapik nge Allah, sebab tu namo Ar-Rafiqul A'la, saing yang rapik bagi Allah ialah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ore rapik nge Tuhe, ore yang Tuhe saye, ore yang Tuhe kasih ialah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu kito dok wak banggo, dok wak somong nge Nabi, tok se selawat atah Nabi, kito yakin ke amale kito Tuhe terimo? Kito yakin ke kito tak selawat atah Nabi Tuhe nok kabul amale? Ore yang Allah Taala rapik, ore yang Allah Taala saye, ore yang Allah Taala rindu ialah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab tulah sahabat-sahabat pak tak berani nok jadi tok ime atah Nabi. Sebab tu kato ulama di dale Bukhari nyo, ya nawi, tak dok sapo dio nok berani jadi tok ime, pakat semaye sore, mu semaye sore. Ha, tubik sudoh semaye jenazah tubik gi. Hok ni masuk mulo-mulo Abu Bakar semaye sebab Abu Bakar tok tuo Nabi hok mulo-mulo semaye atah jenazah Nabi, jenazah Nabi, mayat Nabi, mako tubik Abu Bakar. Ha, lepah pado tu tok tuo duo ialah Umar. Umar semaye atah jenazah Nabi. Lepah pado tu natu Nabi pulo Usman. Lepah pado tu natu Nabi Ali. Lepah pado tu sahabat. Pah sahabat berapo ratuh ribu. Jenazah Nabi jadi terlewat buleh taruh. Sebab semaye sore, sore, sore. Tak supo kito loni ning, mati sore, beribu, tok ime sore, beribu lek belake. Tapi maso Nabi tu wafak, Nabi tu mati, mako sahabat-sahabat tak dok sapo dio berani nok jadi tok ime di atah Nabi. Sebab tu jadi lambat, jadi terlewat kudra jasad Nabi dan tubuh badan Nabi ditanam dan ditaruhkan. Ha, deh. Apabilo jadi terlewat dan lambat saat ni, duk riuh doh tiko tu. Sapo dio nok jadi pemimpin pado ni? Sapo dio nok jadikan khalifah pulo gati Nabi sallallahu alaihi wasallam? Ha, bahas situ, bahas sini, kok tu kok ni. Ha, deh. Mako Umar kato, "Mung lah Abu Bakar, sepatut mung yang tuo." Umar kato nah, "Mung lah Abu Bakar." Lepah tu nah Abu Bakar kato, "Mung lah jadi khalifah Umar, sebab mung daripado Quraisy." Kecek gi, kecek mari po riti ni deh. Lepah pado Nabi mati saat ni tu, tok Abu Bakar, sebab Abu Bakar ni yo masuk Isle, masuk bih dio, keluargo dio, anok dio, masuk Isle bih. Ha, deh. Umar kato mung lah layok Abu Bakar jadi pemimpin, jadi khalifah. Ha, itulah Abu Bakar, apabila mung jadi khalifah, tak apo, kami akan gi sebarkan kepada Arab-Arab, dan Arab-Arab darate, Arab Badawi yang ado di kawasan haulal Madinah, kami akan gi cerito, kami akan sebar, kami akan royak pada mereka, kato kami semuo setuju engkau jadi khalifah ganti Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pah tu nok royak sikitnyo, apabilo Nabi wafat, dilantikkan Abu Bakar jadi khalifah, ore banyok jatuh Isle. Ore banyok jadi murtad. Ore banyok tinggalkan ugamo Isle, kembali kelik kepado ugamo kufur semulo. Apabilo jatuh gitunyo deh, ore saat ni tu banyok jadi murtadun, Abu Bakar isytihar kembali kelik pado ugamo Isle, rujuk kelik pado ugamo Isle. Demo tak dengar, demo tak pakai sebab Nabi sudoh mati dan sudoh wafat. Selalu itulah Abu Bakar apabilo jadi pemimpin, mako dio saat ni tu akak suaro kato kito keno pere, kito keno sere puok ahlur riddah, yakni puok-puok yang jatuh ugamo dan jatuh jadi murtaddin. Pere ahli riddah saat ni tu ramai daripado puok huffaz, yakni ore-ore hafal Quran tu banyok mati. Mako sebut dale hadis ore yang hafal Quran mati 70 ore pado zame tu. Apabilo mati 70 ore daripado ore hafal Quran, Abu Bakar serabut, Umar serabut. Sebab Nabi sudoh tak dok. Quran duk di gapo? Di kulit tama, di bate tama, di batu-batu, di pelupoh tama, di tule-tule. Mako Abu Bakar tak apo lah, tak dok lah mano, Umar duk serabut. Umar serabut, gusi asek lah. Nabi pun tak dok doh. Rasulullah sudoh wafat. Nabi ado tak apolah, masalah Quran turun daripado Jibril. Jibril royak ke Nabi. Tapi ni Nabi sudoh wafat. Pah tu kito nok gi cari mano? Pah tu Quran duk di kulit-kulit tama, di pelepoh-pelepoh tama, di tule-tule, di batu-batu. Kito nok wak lagu mano, hei Abu Bakar? Abu Bakar kato, hei Umar, ku tak berani nok buat sebab bendo ni bendo Nabi tak pernoh buat ni. Nok hipung Quran wi jadi sebuah. Ambo nok royak Quran ado sebuah ni, sapo dio hipung? Ha, nok royak situ, nok kaca tarik mari, ore yang hipung Quran ni sapo dio? Ha, dah, sapo dio mulo-mulo sekali? Kama di Umar pun mikir. Gi jupo dengan Abu Bakar. Bo kato, aku napok hok mu royak ra'yu mu ni hei Umar. Tapi bendo ni Nabi tak pernoh buat. Nabi tak pernoh hipungkan Quran. Nabi suruh sahabat tulihkan Quran, setengoh daripado ore tulih Quran, Zaid bin Sabit. Setengoh daripado ore tulih Quran, katibul wahyi ialah Muawiyah bin Abi Sufyan. Setengoh daripado katibul wahyi Umar sendiri, Abu Bakar sendiri. Kemudian Abu Bakar kato, ku tak berani Umar, Nabi tak pernoh buat. Gi jupo dengan Zaid bin Sabit, hei Zaid, kito lah mano Umar kato kito keno hipung doh Quran, yo kato. Kenapo nok hipung Quran? Kerano ni Nabi pun wafat, puok hafal Quran pun mati 70 ore. Kalu kito tak hipung Quran ni, Allahu Akbar, Quran akan hile sebab ore mati ramai. Ingat Quran ni mati ramai. Kalu kito tak hipung jadi sebuah, Quran ni akan ko hile, ko hile, ko hile. Zame kito tak apo, zame ore kemudi. Zaid bin Sabit kato, hei Umar, kalu mung suruh aku mek Bukit Uhud, pindoh Bukit Uhud, gi letok di tepat lain, aku raso pun ringe lagi daripado mu suruh aku hipungkan Quran, wi jadi sebuah, wi jadikan sebutir, aku raso pun ringe aku akik Bukit Uhud ni, gi letok tepat yang lain. Memindah Bukit Uhud ini terlebih ringe daripado aku hipung Quran, bendo Nabi tak buat. Duk mari, duk mari, pakak mikir, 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 mikir. Mako akhir-akhir Tuhe wi mipi kepado Umar, wi mipi kepado Abu Bakar, mako mipi Umar, mipi Abu Bakar, mipi Zaid ni, mako jadi samo. Lalu itulah hipungkan Quran. Tapi masalah hipungkan Quran, sungguh kato bid'ah. Apo bid'ah? Rekohe, maso rekohe, rekohe ini Nabi tak pernoh buat. Tapi rekohe ini wajibah. Sebab apo bid'ah wajibah? Yakni wajib. Kalu misalnyo tak hipung, tak kupu-kupu jadi sebuah, yakni Nabi pun sudoh wafat, mako Quran akan terhilang, ko hilang, ko hilang. Sebab tu ketiko ni wajib keno hipung doh. Ha, dale Isle suruh hipung doh. Tuhe pun mipi Abu Bakar, mipi Umar, mako hipung Quran jadi sebuah. Hipung Quran ni maso khalifah Abu Bakar lagi. Dan Umar tak ado jadi khalifah lagi. Pah tu Zaid bin Sabit pun ado hipungkan Quran jadi juzuk. Tapi tak seperno mano lagi. Pakak dio jadi khilaf. Jadi ikhtilafur riwayah, ikhtilaful qiraah. Hok ni baco lah ni, hok ni baco ni. Mako duk jadi tak sempurno. Hipung doh sebuah. Tapi mari sempurno pado maso Sayyidina Usman bin Affan. Sayyidina Usman bin Affan tu, Quran lain daripado Ar-Rasm Al-Usmani. Ha, cubo tengok Quran. Yo tulih Ar-Rasm Usmani. Rasam, caro lukise, betuke, tulise baso Usman, lain daripado Qure sakni tu, mushaf yang tulise, lain daripado khat Usman, rasam Usman, semuo dibakake dio. Kerano membawo kepado fitnoh bagi umat. Ha, nok kato Qure hok kito baco ning, kalu kito tengok dio, buleh pahalo doh. Belum pado kito baco, belum pado kito wak amal lagi. Duo. Yang ketigo, ha, amale takdok keno semaye, ibu bapok. Nah, amale takdok keno semaye, yakni kito tengok muko ibu bapok kito. Tengok sajo yo. Takdok keno pecing ore ayoh. Takdok keno pecing ore ibu. Takdok keno wak baik lagu mano. Tengok semato-mato muko ibu, tapi denge syauq, denge isyqu, denge rindu kasihnyo, mahabbahnyo, hubnyo. Hub kepado ibu dan bapok kito, kito tengok muko ibu kito dan bapok kito, terasonyo saye, terasonyo kasih, terasonyo rindu, semato-mato lagu ning Allah Taala wi pahalo kito doh, seolah-olah kito wak satu haji doh. Ngak molek ibu bapok. Tengok muko ibu, Allah, sayenyo ke ibu, kasih ibu nok cari tak leh tah dunio, bini buleh cari. Ni kade-kade ibu nge bini tuka lagi kito ni. Takut ke bini sapa nok wi bare, Allah, bare ke ibu tak berani. Pelik ke, Allahu Akbar. Takut ke bini, bini wak, tak berani doh. Nok helo duit ke ibu tak berani doh. Nok wi bare ni belah lawan, iyazubillah. Jange deh kito hok jate-jate ni, jange sapa tango tu weh. Takut ke bini sapa nok helo bare, helo duit ke bini, ke ibu tak berani, buke dio ni. Tengok muko ibu, tengok muko ayoh, semato-mato kito kasih, kito saye, Allah Taala balah kito supo kito mengijoke satu haji doh. Kalu pagi-pagi kito gi tengok muko mok kito, kito rindu kucuk dio, saye dio, dan kito raso syok dio, mako Allah Taala wi pahalo haji doh pado kito. Pah tu kito ingak, ore ado ibu gi Allah beruntung sangak weh. Doa ibu, sebab tulah ado satu syeikhnyo, yo apobilo mati sore ibu, syekh kato kepado pelajar, yo kato, mu keno beringak-beringak, mu keno jago-jago. Dan ibu mulo ibu mu mati, Allah Taala akan ambik kes selalu denge mu. Kerano sore apobilo ibu dok doa, ibu dok bimbe ke dio deh, ore ni Tuhe tak balo mudoh. Tuhe kato, "Hei malaikat, mu tak soh dok kiro mano, mu tak soh dok mikir anak ibu yo dok bimbe ke dio nu, ibu dok saye ke dio, mu tak soh dok mikir." Tapi ore ni apobilo ibu dio mati, Allah Taala selalu mikir saloh nge dio. Ibu bapok semuo, hok ado ibu lagi, hok ado bapok lagi, wak baiklah. Supo Tok Kenali di Kelate, maso dio kelik ngaji daripado Mekoh, yo gi Mekoh duit 100 riyal je. Duk setahun 3 riyal. Mekoh setahun 3 riyal zame dio. 3 riyal setahun, 3 riyal setahun, sapa yo duk berpuluh tahun, mako yo kelik di Jawi, mok yo besa, mok yo tu tuo doh. Mako Tok Kenali pagi-pagi mik mok dio sakni tu dukung gi mani mok yo. Mok yo kato, "Hei Kenali, kano po mu duk dukung ku ni? Aku ni besa, aku ni besa, mu ni tuo doh, aku ni tuo doh." Kenali kato, "Ya mok, maso ambo haluh-haluh dulu eh mok, mok duk ribo ambo, ambo duk kecing atah peho mok, ambo duk berok atah peho mok. Pah wak po dek mok besa ni, mok sakni tuo, ambo nok dukung mok tak leh, gi mani mok tak leh." Sebab tu kubo Tok Kenali duk bau sedak sapa keluar ni, sebab yo mulio ke mok dio, yo besa ke mok yo, yo hormat. Kito loning ni, mok tu tok tepi yo, hujung-hujung juke yo, tok di pasa padi yo. Pah kito nok mulio. Sebab Allah Taala kato, apobilo sore mok yo mati tak redo dio, ore ni tak soh ange kato nok dapat keredoan Allah Subhanahu wa Taala. Ore mano kalu mok mati denge pejam mato tak puah hati ke dio. Mok yo mati denge tak puah hati ke dio, tak suko dio, mok dio sedih hati denge sebab mati. Natilah ore ni di akhirat esok Tuhe tak redo kepado dio. Tak soh nok ange kato masuk syurgo, bau syurgo pun tak bau. Kerano Tuhan dan pulo Nabi katonyo, "Al-jannatu tahta aqdamil ummahati." Bermulo syurgo Allah Subhanahu wa Taala itu di bawoh tapok kaki ibu. Perhati-perhati ibu bapok, sapo dio nok mulio di akhirat, perlulah duo ore ni yang kito keno jago. Pertamo ibu dan yang keduo bapok kito. Duo jenih manusio ni, jange wi yo beraso hati belum pado yo nok mati. Jange, jange. Namoke kito Tuhe tak wi syurgo, tak soh kato nok masuk syurgo, bau syurgo pun tak bau. Nah, ni golonge amale yang ketigo, hok kito tak dok keno semaye, tak dok keno poso. Yang keempat, al-alim. Tengok muko ore alim. Ha, ni ngan ore alim kan wak baloh lah deh. Duk tepi pondok nyo baloh ngan tok guru. Ni buke dio belako ni. Ni buke dio ni. Nabi sebut dale hadis, kito tengok muko ore alim pagi-pagi, Allah, tengok muko ore alim ni, syekh ni, Allah, aku suko. Doa, ya Allah, kito gi jupo syekh, doa ko ambo tik, mitok wi anok ambo wi alim supo syekh. Mitok jadi ore soleh supo syekh. Nah, kito jupo ore alim, tengok muko dio, wajoh dio. Allah Subhanahu Wa Taala wi pahalo doh. Tapi kalu kito hidup atah dunio, kalu kito cari kih denge ore duo jenih ni, yang pertamo ibu dan bapok kito, yang keduo kito cari kih denge ulama. Ore ni tak dok keno ange kato nok debe di sisi Allah Taala akhirat. Kerano di hadapan Allah di akhirat, yang pertamo sekali ore yang paling debe ialah daripado al-mursalin, daripado al-anbiya, lepah pado tu para-para malaikat, dan lepah tu para-para ulama, ulama dan aulia. Lepah tu ore ni kalu dio duk cari kih denge ibu bapok dio, dan dio cari kih denge ulama, ore ni tak dok keno ange kato dio nok debe, dio nok lebih di sisi Allah Taala. Kito keno pehe ibu bapok di hari ni, kito jange duk jadi ore runglang-alang. Duk baloh ngan pondok, duk baloh ngan tok guru, wak tekih ngan tok guru, wak tekih ngan tok pake, wak tekih denge pelajar-pelajar ugamo ni tak dok labo. Buke ko naik derjat, ko jatuh, Tuhe ko pelaknat, Tuhe ko penganak, malaikat laknat di atah kito. Ambo nok royak ni sebab banyok setengoh-setengoh ni ore kito apobilo duk dekat pondok, dekat sekoloh, dekat gapo, golek ke nok cari kih denge ulamo, nok cari kih denge ore alim, kito bimbe-bimbe takut mati kito su'ul khatimah, mati tanggal iman, wal iyazubillah. Ha, pak, amale hok tak dok keno buat deh. Makno kato semaye sajo, tak dok keno semaye. Ha, yang kelimo, kito tengok kubur Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maso kito gi Madinah, maye di Raudhah, tengok makbarah Nabi, tengok kubur Nabi denge kito rindu ke Nabi, tengok kubur Nabi teriok. Menangih, "Ya Allah, ya Allah, ya Rasulullah, ya Habiballah, mintaklah Nabi syafaat padaku, ya Allah, akhirat esok syafaat padaku, ya Allah." Mako tengok kubur Nabi, mako kito buleh pahalo doh. Ha, ambo nok pese male ni, limo perkaro amale ni. Hok kito buleh wak apo ko? Baitillah kito nok gi tak leh. Kubur Nabi kito nok tengok tak leh, cumo kito buleh selawat atah Nabi. Ibu bapok kalu ado kito buleh tengok, tengok ngan kasih saye, buleh pahalo. Tengok Quran, ha, buleh lah ni. Pah tu so lagi tengok muko ore alim. Kalu kito duk tepi pondok, tepi rumoh ulamo, tengok wi banyok ulamo-ulamo. Wi ulamo berdoa kito banyok, berdoa kepado anok-anok kito wi banyok. Limo amalan ni ibu bapok, kalu kito hari-hari kasih saye pado ni, yang pertamo kasih pado Baitullah, kiblat hok yang kito duk semboh dale semaye kito. Yang keduo kito kasih pado Al-Quran. Yang tigo kito kasih pado duo ibu bapok kito. Yang keempat kito kasih pado alim ulama. Yang kelimo kasih pado kubur Nabi dan kepado Nabi sallallahu alaihi wasallam. Insya-Allah ore ni berjayo yang sangat-sangat besar. Deh, sebab itulah kama dio kito nok royak amalan ni, Nabi kato, "Au muta'alliman," kamu keno mengaji dan kamu keno belajar. Lepah tu, "Au mustami'an," dan kamu tu keno jadi mendengar. Kalu tak de seminggu kito tu tak de nok gi duk pondok supo tok pake, kito mari dengar seminggu sekali, seminggu sekali, seminggu sekali, supayo nok basuhkan hati-hati kito yang cemar, yang karak ni, duk semaye duk ingat kok lain, duk semaye duk ingat kepado bendo lain, duk semaye duk ingat ke dunio, duk semaye duk ingat bendo tu bendo ni, duk ingat pado saing kito, mako kito nok we karak-karak semaye kito mace ni ni. Yo keno ngaji. Ha, sebab tu ilmu ado duo ibu bapok, ado ilmu zahir, ado ilmu batin. Ambo nok royak male kecek sikit-sikit, ilmu zahir ni ngaji fekoh ni. Ngaji fekoh ni ilmu zahir. Tahu bab soh, bata, soh semaye, kalu kito semaye sak ni tu, kalu gi jatuh najih atah tange kito, ha, kito keno basuh. Kalu gi jatuh tik cicok, kito keno gelepah. Kalu tik cicok keringah, gelebah lalu. Kalu tik cicok basuh, keno basuh, kito keno basuh. Ni keno ngaji bab zahir. Ore panggil ilmu zahir. Keno ngaji bab halal, bab hare, bab bata, bab soh. Hok ni ngaji ilmu zahir. Ni ore panggil ilmu bese luar. Luar nah. Kain cemar tak leh semaye. Tubuh keno najih tak leh semaye. Kalu semaye tepak ado tik cicok tak leh semaye. Kalu kain kito cemar tak leh semaye doh kan. Ni ilmu zahir. Dan satu lagi ilmu batin. Apo ilmu batin? Yakni ilmu sir, yakni nok tahu penyakit-penyakit dale hati. Gapo penyakit dale hati? Nyakik deki ko ore. Nyakik khenak ore. Nyakik deki ko ore, khenak ore, beraso akulah lebih, akulah ore debe, akulah ore amale Tuhe terimo, akulah yang alim, akulah yang pandai. Ha, nok berapo tahun ni, ni ilmu batin. Ha, pehe deh. Kemudie hok kito nok masuk male ni nyo kito nok ngaji kitab Tok Syekh Daud kito. Oh, panje gi deh. Tak apo, ha, baso iyolah. Here gi deh. Ha, tak apo nok wi kapung pehe, ibu bapok pehe, belalah mo kecek male ni, kecek ha sejaroh sikik deh. Pah tu kito nok masuk pado tajuk kito, kito nok ngaji kitab Munyatul Musalli. Ha, tu kito heret ulamo-ulamo nok oyak kelebihe ulamo tu. Pah tu tengok muko ulamo sajo tu, kito buleh pahalo doh. Pah ni Tok Syekh kito ni ulamo ni. Kemudie kitab ni yo baco lagu mano? Yo baco Munyatul Musalli. Baco molek neh. Namo dio gi saing keda kitab Maniyah darak Maniyatul Musalli. Jadi mati ore semaye. Ha, mo nok oyak caro baco. Ha, kitab ni kalu gi cari keda, yo namo kitab Munyatul Musalli. Baco Munyah denge mati nun denge sukun nun. Munyatul Musalli. Buke yo baco Maniyah. Kalu gi cari, gi keda Haji Yakpa ni pun kedak kitab gapo, kitab Maniyah darak. Gapo? Caro mati ore semaye. Oh, mu nok jadi nok mani ore mati li tu deh. Ha, dok. Yo buke baco Maniyah, yo baco Munyatul Musalli. Apo makno munyah? Yakni nok bercaro ha niat bagi ore semaye. Jadi Tok Syekh Daud kito wak ri kitab dio, perhati molek. Dulu maso 20 tahun ore peleceh kitab ni ni. Ambo wak ri sikik-sikik dulu kak demo kato mengaji gano kitab Tok Syekh Daud. Syekh Daud ulamo supo kito, ho sungguh ulamo supo kito, tapi otok yang kito tak supo. Mu nok wak banding mu nge Syafi'i. Oh, jauh. Syafi'i tengok pah lah napok abih doh, bukok ni napok lek ni, napok lek ni. Lekak lepah mu taro mano? Hok tu kito tak dok keno kecek rung lalang lako, tak dok nok kecek hok tu. Nah, kito nok gi ke depe doh. Nok wak ama doh. Nok tashih diri doh. Nok bersih diri, nok comel diri. Kemudie kitab ni Munyatul Musalli, kitab nok bercaro ha niat ore semaye. Niat lagu mano betul. Niat lagu mano comel. Niat lagu mano hok Tuhe terimo. Kemudie Tok Syekh Daud kito ni namonyo Syekh Daud bin Abdullah yang kare, muallif. Bahaso Arab panggil muallif. Apo muallif? Pengarang kitab Munyatul Musalli. Kemudie ore yang mengare kitab Munyatul Musalli, namonyo Syekh Daud bin Abdullah. Ulamo Taning hok tak bining ialah Tok Syekh Daud. Dan ulamo Arab yang tak bining namonyo Imam Nawawi, namo Yahya Syarafuddin Al-Imamun Nawawi, ni tak bining di negeri Arab. Kenapo ulamo taklid setengoh-setengoh Tok Syekh Daud kito ni tak ade nok bining? Ore 200-300 tahun lepah doh. Ha, nok cerito Tok Syekh Daud. Nok ngaji kitab yo pun keno tahu tue lah mano. Supo kito nok ngaji, nok tahu kato bendo ni, bare demo ni kualiti ke tak kualiti, คุณภาพ tak kat Tuhe, keno kena lu bare tu. Ni kito nok ngaji Munyatul Musalli, ore yang kare kitab Munyatul Musalli namonyo Syekh Daud bin Abdullah ibnu Abdillah, yang ado di mano? Yakni yang ado di Fatani, Kapung Parik di Fatani. Keno kaji. Ni kito duk ngaji ulamo, tengok muko sajo buleh pahalo doh. Pah tu kito nok ngaji kitab Munyatul Musalli ni, ore yang amat-amat berkat maso kurung dah. Kurung yang berapo? Yakni kurung yang ke-12 ataupun kurung yang ke-13 yang telah lalu doh. Kemudie Tok Syekh Daud ni. Ni Syekh Daud kito ni. Ha, ni keno kaji. Kito keno raso saye kitab ulamo kito. Kitab ni kitab turas, kitab ni ado di Spain ni. Kitab ni ado di Spain, kitab ni ado di mano? Di gapo ore panggil, di Baitu gapo? Ore panggil di maktabah yang ado di Istanbul, di Turki sano, kitab berjuto-juto kitab ado catat, ado simpan taruh kitab Munyatul Musalli. Kemudie kitab ni, ha, kitab ni beratus tahun nok ngaji tue ni, kitab tak besar ni. Ha, isteri tak besar, tapi jange gaduh. Sungguh napok tak besar, pi bedah. Lado burung. Jange duk gaduh tu lado besar tu bedah belako, jange. Neh, ni lado haluh yo, tapi lado burung sungguh make kau bengeng naik sapa ke otok. Deh. Kemudie Tok Syekh Daud kito ni, kito belah kito nok kecek Syekh Daud sikik deh. Dio ni Tak de nok bini. Kenapo? Maso dio naik Mekoh kali yang keduo, yo duk kare kitab, kato setengoh ulamo, nah, banyok berpuluh-puluh, kato setengoh hape-hape beratuh. Nah, ulamo-ulamo duk kaji mari dan ulamo semuo di kawase tigo wilayah, ulamo Petani, ulamo Malaysia, Indonesia, duk cari, oh, gawa, ulamo yang bahaso tanoh Melayu ni, tak dok lagi ore yang kare, ore yang tahkikkan kitab yang paling banyok daripado Tok Syekh Daud. Ore yang banyok sekali gapo, banyok sekali gapo, kare kitab, taklif kitab dan terjemoh kitab daripado Arab mari ke Jawi, dio ni lah paling banyok sekali kare kitab dan taklif daripado ulamo Jawi. Ha, ni Tok Syekh Daud mano? Ha, gi Taning. Kito duk gi doh ke telago Tok Syekh Daud, lo ni dio wak pak Jam'iyah Ulama Fatani Darussalam. Lo ni wak masjid yang terbesar sano. Ha, deh. Kemudie di Kampung Parit. Mako Tok Syekh Daud kito ni yo tak de nok bini. Kemudie ulamo setengoh taklif kemungkine Syekh Daud sak ni tak de nok bini, Tuhe tak wi nok de bini. Kerano ghalib ngan kare kitab, kerano ghalib ngan duk tulih kitab, kerano ghalib duk baco kitab, sapa tak de nok bini. Mati ngan keadae begitu. Kito lo ni tak de bini, hok tak de ngan wak kebong. Lain tu, lain tu. Ha, deh, Tok Syekh Daud tak de nok bini kerano nok catat ugamo di tepak te kito, takutnyo selerok ugamo tepak te kito. Kerano tepak te kito buke asal daripado Islam. Tepak te kito ni asal bukan daripado Islam. Asal kito daripado ugamo Hindu. Pehe molek kito ni. Oh, tapi alhamdulillah lo ni kito buleh mengucap la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kenapo moh kito ado royak kulik? Kenapo moh kito ado mok yong? Kenapo moh kito ado berjamu gitu je? Kerano usaho asal tok nenek kito ore Hindu. Kelik asal lu, ibu bapok. Kito lo ni celek mato ibu kito, ayoh kito mengucap asyhadu an la ilaha illallah. Ayoh dan ibu kito lo ni baco Al-Quran. Ayoh kito dan ibu kito mari ke masjid. Ayoh dan ibu kito mari ngaji ugamo. Alhamdulillah kito hidup di zame kito. Zame belum pado ni, zame Hindu. Nah, main royak kulik. Sebab tu royak kulik duk ado gi tepak-tepak kito ni. Ore panggil budayo taqalid bagi orang-orang tuo kito di zaman dulu. Kemudie ulama-ulama hok masuk sini wak gi dakwah Islam ni sapo dio? Ialah daripado ulama-ulama daripado negeri Arab, ialah daripado Yaman sano turun mari kepado Malaya, buat perniagae, mako puok kito masuk Islam dengan sebab tengok akhlak-akhlak ulamo daripado tabi'it tabi'in yang dakwah mari tepak te kito masuk Islam sebab ni. Pah tu Tok Syekh Daud wak kitab ni, yo catat dale kitab yo banyok masalah buku akidah, buku masalah fiqh apo ni, untuk nok tamat, untuk nok memperkejak, untuk nok memperkemahkan akidah bagi orang-orang di Patani kito. Pah tu kito tengok Fatani, ha, sapo dio? Asal dio Patai ini. Asal lah. Patani. Patani Darussalam kito kato Patani. Ataupun asal dio Patai ini. Kerano yo rajo zame dulu, yo wahi buru keje. Yo wahi buru ruso. Pah tu keje sak ni tu asalnyo rajo sak ni tu yo duk di satu tepak yo, pah tu rajin buru, rajin gapo nah. Mako keje yo gi tinggal gapo, yo gi hile di pantai ini. Puok-puok duk buru keje tu, ya tuanku, patik sak ni tu duk hamak keje dapat keje, tapi keje nyo hilang daripado pantai ini. Sebab tu Patani. Kemudie Patani, Patani Syekh Daud kato, napok tak nok molek mano, Patani napok fitnoh weh. Ha, fitnoh, fitnoh, fitnoh tu Patani takut tubik jadi fitnoh. Apobilo takut tubik doh jadi fitnoh, mano fitnoh tak molek doh ke, fitnoh doh ke. Ha, kerano muat tenoh kato duk mangan bini yo tu, tu tenoh. Pah tu sebut dale Quran, "Wal fitnatu asyaddu minal qatli." Muko kito wak fitnoh tu terlebih dahsyat, terlebih teruk daripado kito mempancung tekok ore, bunuh ore. Mako selalu tu Syekh Daud kato, gininglah aku nok tukar ta Fatani ni, aku nok tukar wi jadi ta. Jadi Fataniyun. Negeri Fatani. Apo makno Fatani? Tukarkan ta wi jadi ta. Ha, deh. Apo makno Fataniyun? Yakni seorang yang dibaso akan dio kepado cerdik. Kalu kito tafsir bahaso Arab, Fataniyun ai syakhsun mansubun ilal fatanah, ialah seorang penduduk yang dibangsa akan dia kepada cerdik. Sebab tu ore Taning makruf di Mekoh-Mekoh, kato kito ni serami Mekoh. Ore Taning ore cedik, ore Taning ore bijok. Sapa duk di Mekoh biaso kijo wak duit dale koto rajo, Rajo Malik Abdul Aziz. Ibu bapok biaso tengok dok duit hok Arab Saudi? Ambo biaso tengok duit, nah, duit kok. Duit kok sakni tu bulat. Pah tu ado tulih situ tu dale duit tu, duit Arab tu maso rajo nu, buke Rajo Malik Faisal, buke Rajo Malik Fahad, buke Rajo Malik Abdullah, Malik Abdul Aziz lagi. Ore Betaning kito duk tepo wak duit dale koto rajo di dale kawase nah. Wang rajo tu duk wak nah, duit kok. Duk wak duit di dale negaro kerajae-kerajae Saudiah, mako yo tulih di bawoh tu, yo tulih akah leh, Fatani. Makno kato ore Taning kito duk tepo duitnyo. Dio kato ore Taning cerdik, sebab tu ore dulu ore gela gapo? Ore yang cerdik. Ore Taning dinamokan serami Mekoh. Ha, sebab tu denge berkat Tok Syekh Daud kito tukarkan ta wi jadi ta. Kerano doa hari-hari, hari Fatani, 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 ore yang baso pado cerdik, ore yang baso pado bijok, ore yang beraso kepado cergah, tu denge berkat bagi Tok Syekh Daud. Dan kelebihe bagi musannif kito Tok Syekh Daud ni, diolah ore mulo-mulo tuture kito bahaso Jawi ni. Kecek pe kito bahaso Jawi dan tulih kito pun bahaso Jawi. Cuma di Malaysia, tuture sakni bahaso Melayu, bahaso Jawi, tapi tulise bahaso Rumi. Tak samo tu. Kito ore Taning, ore hok ngaji kitab tuo-tuo ni, yo panda tutur bahaso Jawi, yo panda gapo? Tulih bahaso Jawi. Kemudie ore yang wak lughoh Jawi, bahaso Jawi mulo-mulo, ialah keno kepado Syekh Daud kito ni lah. Ore yang betulkan lughoh Jawi, tulih bahaso Jawi, kerano Syekh Daud yo pilihkan lughoh Jawi ni, kerano huruf hijaiyah ni, ore panggil huruf yang paling dekat denge Al-Quranul Karim. Dan Tok Syekh Daud lagi. Lalah kito kecek kelebihe bagi Syekh, mudoh-mudohe Tuhe wi berkat. Nah, pah tu Tok Syekh Daud kito ni ore mati beratuh-ratuh tahun doh, pah telago dio ado di Telago, nah, di Parit sano, di Kerisik, gi carilah sano, mi anok-anok cucu kito gi mandi gatik minum air telago Tok Syekh Daud. Nah, buke masalah kito mitok tulung nge Syekh Daud, tapi nge berkat Tok Syekh Daud. Mako Tok Syekh Daud maso satu ketiko kelebihe mukjizat, gapo ore panggil karamah yang Allah Taala wi ke dio, ialah, nah, maso dio kare kitab tubik cahayo di jari dio. Ni, ulamo biaso royak dan tok guru-tok guru biaso cerito, dio duk kare kitab waktu male, zame dulu yo takdok lah pelito mace ni, yo ado pelito gas, pelito liling-liling gitulah. Mako ketiko yo duk kare tu napok ceroh di hujung jari dio. Kerano barokah dan kemuliae, karamah yang Allah Taala bagi pado Tok Syekh Daud tubik cahayo. Ini keberkate dan kemuliae yang Allah Taala bagi, sebab itulah ore auliaullah, ore waliullah, Allah Taala wi al-khilaq, yakni segalo pakaie-pakaie Allah yang tertentu dan pulo kemuliae-kemuliae yang Allah Taala bagi ke dio. Dan lagi Tok Syekh Daud kelebihe dio. Maso dio sakni tu duk di Betaning, dio dulu kito kecek pakoh-pakoh nah, dio sakni tu mati di mano? Nah, Syekh Daud ni. Nah, Syekh Daud ni yo matinyo ialah di Taif sano. Rekah-rekah cerito bebok sepanje yo biaso susungkan titih barih dan nasab bagi Tok Syekh Daud, mako yo gi suk di kepado negeri Arab, pah tu yo sakut denge keluargo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab itulah anok yo takdok. Sebab ore tenge gapo? Nabi sallallahu alaihi wasallam ni ore yang paling mulio di sisi Allah. Sebab ibu bapok deh, kito ni umat Nabi, umat akhir zaman. Sikit lah Siti Fatimah kato, wi mimpi pado satu dunio dah sikit sangat lah. Sebab tu ambo royak dah pagi tadi, ore yang jupo nge ambo telefon ko ambo mari teriok. Satu pok cik yang teriok, patah ni yo tu mari ko ambo pulo. Yo mimpi jupo nge Siti Fatimah, pah yo gi tanyo babo sepanje, yo gi tanyo babo mak Mawi. Yo kato, "Adakah mimpi ambo ni sungguh ataupun benar babo mak?" Oh, yo kato mimpi mu sete tak berak dah, sete tak begawa. Allah Taala takkan izin kepado sete sakni tu nok buatkan masalah, nok tasykil, nok merupo Siti Fatimah dan nok merupokan rupo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Siti Fatimah kato, "Hei pok cik, aku nok pese ko mu duo tigo pak perkaro ya." Ha, ambo sabar pagi tadi, tapi ni ambo nok sebar, tak nok sebar masalah ni. Ha, tak apo, mudah-mudahan ni ambo dapat syafaat jugo akhirat esok. Sebab kito nok duk nge Nabi. Kito saye ke Nabi. Ore mano hok saye ke Nabi, yo buleh jupo nge Nabi maso atah dunio kito. Sebenar kalu kito selawat Nabi, kito ngaku kito umat Nabi, lidoh kito dok sebut Nabi, ore ni Allah Taala akan wi jupo ngan Nabi di dale dunio lagi doh. Deh. Ha, pah tu Tok Syekh Daud kito ni ore al-ulama. Al-ulama. Kemudie Nabi kato, "Al-ulama warasatul anbiya." Ore-ore ulama, yakni ore yang dapat make pesako Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudiannyo Syekh Daud kito ni ulama, kemudie kito jupo ngan Nabi, kalu kito buleh jupo di atah dunio, alhamdulillah, ore ni daripado tando ahli syurgo. Kemudie Siti Fatimah pesennyo satu perkaro, yo pesennyo, dio pese kepado satu ore di jelo ni. Dio kato, "Mung banyok selawat di atah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Duk sajo-sajo atah more, duk sajo di atah mano sajo. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad." Dan yang keduo, mung banyok ke istighfar, yakni minta ampun kepado Allah. Kerano ore di jelo ni banyok maksiat. Ore di jelo ni banyok berdoso dengan Allah Subhanahu wa Taala. Banyok lalai, banyok lupo, banyok tak ingat Tuhe, banyok Allah, banyok mace-mace. Cubo kito tengok diri ibu bapo. Kito sendiri banyok doso. Kito sendiri banyok silap. Mako Siti Fatimah pese pado satu ore, mung banyok istighfar dengan Allah. Yang ketigo, mung nok wak gapo-gapo, baco tahlil, baco gapo, mung hadiah kepado Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pah mung hadiah keluargo Nabi, mung hadiah kato khas pado Siti Fatimah. Ha, pah tu mung hadiah pado semuo tok nenek-tok nenek mung. Ha, deh. Yang keempat, yo pesennyo, maso mung long pado mung nok tido, mung zikir kato Siti Fatimah. Zikir Siti Fatimah kito doh wak sokmo doh. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allahu akbar, Allahu akbar. Tapi belum pado nok tido bagi ore yang tahu, tapi banyok tak buat. Ini ibu bapo deh, bagi kito doh duk ngaji, nok ngaji, kito ngaji. Pah tu kitab yang kito nok ngaji, kitab Syekh Daud. Mako Tok Syekh Daud ni yo pusing gi, yo kelik mati di negeri Arab. Pah tu mok dio ore Bermo, ayoh dio tu titih barih yo pusing-pusing, mako kelik kepado negeri Arab, mati di Taif sano. Ambo gi duo kali di kubur dio. Kubur yang tetu tak ado. Cumo yo mondok gapo, yo ore Arab sano ni, yo pakai yo, pak demo saat ni tu duk gi ziaroh, pak demo duk mik keberkate gapo, yo gapo? Dio hapuh abih. Dio bue abih. Batu-batu nese gapo, yo tak wi ado, takut ore kito gi duk deh. Duk gi baco kulhu, baco kulhu, takut duk gi berdoa situ po itu ni, yo bue. Kato setengoh kaum gi tahun tu, demo kato di, masya-Allah, nah kubur Tok Syekh Daud saat ni tu di pang kayu besar yang ado tepi jami bagi Abdullah ibnu Abbas, jadi sepupu Nabi, dan kato setengoh di pagar ni. Ha, kawase dale ni kubur Syekh Daud kito ado situ. Ha, deh. Mako kito nok ngaji kitab Tok Syekh Daud ni, nah, ha, mako kito saat ni tu buleh tahu doh, nah, kitab Munyatul Musalli yang kito nok baco lagi ka date, duk caro ha niat-niat bagi ore semaye. Ha, mako male ni kito tipe taruh lah. Ha, mulo-mulo sekali kito tengok gapo? Kepado Kaabah nok tengok tak buleh sebab jauh ngan kito. Yang keduonyo, masalah kito baco Al-Quran, tengok Quran sajo, kasih pado Quran, mako kito dapat pahalo. Dan yang ketigo, kito tengok muko duo ibu bapo kito, insya-Allah kito buleh pahalo, tengok pado alim ulama, tengok kepado kubur Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha, tu nok pese pado ibu bapo di sini, apo tu di dale hari ye kito saat ni tu, kalu kito nok wi jayo ibu bapo deh. Ha, kito nok wi jayo saat ni tu, kito keno rajin. Keno rajin wak amal, pah tu keno ngaji gatik. Deh. Ha, pah tu kito tengok tok-tok guru kito deh. Ha, kito tengok tok-tok guru kito dan ulama-ulama ni, hok yang sangat-sangat berjayo, ha, dio saat ni tu ore panggil ado amale khususi dio. Kalu lepah subuh pun lepah subuh. Kalu lepah maghrib pun lepah maghrib. Kalu tok dalo kito dulu, ha, ni amale tok dalo kito dulu, yo bangun pukul 3 male. Mulla Haji Abdul Rahman bin Al-Arsyadi. Yo kato, aku duk ngan manusio sehari 20 je, aku kijo buat ngan manusio, aku ngajar manusio, aku ngajar murid ku, pah tu male aku duk ngan Allah Subhanahu wa Taala 4 je, aku royakkan ngayu hal kepado Allah 4 je. Yo bangun daripado pukul 3, pukul 4, pukul 5, sapa pukul 6, pukul 7, deh. Dio saat ni tu mengayu hal dengan Allah, male yo bangun semaye, taubat, male yo bangun maye hajat, dan male yo bangunke semaye qiyamul lail, semaye tahajud, dan pulok lepah doh tu yo semaye tasbih. Tok Dalo kito sebab-sebab tu lah anok-anok murid dio sapa sekare, ha, jadi berkat kerano apo? Kerano dio tasbih tok tinggal nak-nak male. Buke tak sehari, buke tak setahun. Kito ni setahun sekali maye ni, rayo ni, yo ke? Ha, Nabi katonyo, kalu mu tok kuaso sehari sekali, mu semaye seminggu sekali. Kalu mu tok kuaso seminggu sekali, mu semaye sebule sekali. Kalu mu tok kuaso sebule, setahun sekali. Tok beraso setahun sekali, mu semaye lah, masalahnyo, seumur hidup mu semaye sekali. Tapi Tok Dalo nak-nak male yo semaye. Ha, lepah tu selawat yo tok tinggal, selawat Tuan Wali yo tok tinggal. Neh, ha, sebab tu kelebihe bagi Tok Dalo, lepah tu kelebihe bagi Tok Syekh Daud kito, mako kito ngaji kitab Tok Syekh Daud ni, Munyatul Musalli, insya-Allah kito ake baco, mitok itu nah, ibu bapo gi cari dulu. Ha, insya-Allah minggu so lagi ataupun bule so lagi, ha, kito baco di dale ni neh. Lo ni kito nok wi pehe Syekh Daud ni sapo dio, dio ni duk di mano, dio mati mano, ibu dio mano, ayoh mano, pah titih barih dio pusing kelik kepado negeri Arab ialah katonyo babo nyo ialah dio sakut denge keluargo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab puok kito di Taning ni banyok ore sakut denge keluargo Nabi, tapi jauh-jauh. Sapo dio pernoh, kato babo nyo, sapo dio pernoh mipi jupo denge Nabi belum pado nok mati dio, ore ni golek ke nok keno kepado keturune Nabi di dale Taning. Tapi turun ni yang jauh-jauh. Sebab ore hok mari duk dale Taning kito, ado Arab gi nikoh nge ore kito, ado Cino gi nikoh nge ore kito doh ke. Maso puok-puok tabi'in, ulama-ulama negeri Arab turun mari pado Petani ni, yo ado menikoh denge ore sini. Syekh Said Hadramaut, yo ado nikoh ore sini. Sebab tu kito ni ado bara Arab, ado bara Cino, ado bara Makda, bara Pakistan kito ni. Kerano ore panggil tok nenek kito tu yo mari mace-mace tu. Ha, lepah tu ore mano maso lo ni belum mati lagi, yo jupo nge Rasulullah dale mipi. Kade-kade Rasulullah mari haja doa dio. Kade-kade Rasulullah mari royak dio, yo susoh sangat, serabut sangat. Rasulullah mari royak dio, haja doa dio. Ore ni golek ke daroh yo ado sakut nge Nabi sallallahu alaihi wasallam. Deh, ha, lepah tu kito ni, deh, di hari ni kalu kito nok kepado kemuliae, yang pertamo kito jago Quran, kito jago selawat, jago ke semaye Jumaat kito. Nah, insya-Allah Tuhe bagi keberkate, nah, kepado kito semuo ibu bapo. Nah, ha, insya-Allah, nah, ambo pun tok se panje lah pado male ni, kalu kito panje lagi, ha, baso pun jauh male, tapi takdok apo lah. Lek ambo ni takdok masalah apo, tapi takut lek ibu-ibu bapo tu, baso lapa nasi ke, berkeruk nasi ke, lagu mano kito tok tahu jugo ni. Ha, demo raso nok make je pukul 9, gi make 9.30, jadi kapok esok, ha. Deh. Ha, deh. Tapi ambo nok pese lah, amale gi jago huduh-huduh tu. Nah, ha, kito zikir wi ado atik pah-pah semaye. Pah semaye wi ado zikir atik. Sebab dunio lo ni ore panggil yo berkele kabut. Pah dunio lo ni yo banyok masalah penyakit-penyakit. Ha, sebab tu hok duk gi ke umoh tu penyakit mace-mace. Hok minggu lepah ni Allah, moh tu tengok tok, oh. Raso pening denga hari Selaso ni, denga cerito demo. Ha pondok kito tok mikir, ha tok baki kito tok mikir, nanti denga buku demo. Demo ni mari royak, hai ya Allah, dah 3 bule doh tok leh bangun. Hok ni royak tu duk menyocok lepah Allah sepuh paku doh. Hok ni royak tu anok-anok mo ni tok laku. Neh, hok ni mari royak tu anok-anok kito jadi pesing penyakit baru ni, tok mau semaye, tok mau pok, tok denga ore tuo, lawe mulut ore tuo. Bermace-mace dale suasano kito, bermace-mace dale masyarakat kito, sebab apo? Saloh di kito. Cubolah kito ambik amale-amale ulamo wak amal atik dale rumoh tanggo kito. Duk kito wi ado baco Quran, duk kito wi ado semaye hajat, duk kito wi ado zikir atik lepah semaye, pah duk kito panggil anok mari atik kecek nge anok, royak ke anok, pah tu nasihat ke anok, doa atah anok, sapu palo anok tu, ado wak dok lagu tu? Hok ni duk jadi selero anok jadi tok reti, bo besar doh, bo dio punoh doh, kito baru duk mikir nok caro dio. Baru cari tok guru, habih doh cari bomo po kito ni, gi tok di Pong Jera apo, ha, gi tok di nuh, di gapo nak Pong Jera nuh, tok jadi lari kelik, gi tok di gapo, Krabi lari kelik. Nok wak lagu mano babo? Ni silak di kito, silak di kito ibu bapo. Kalu kito nok wi anok kito berjuruh, nok wi kito sendiri pun baik, kito nok dapat keluargo, al-jannatu fid dunya ataupun baiti jannati, rumohku syurgo aku. Nok jago bele-bele amale pagi, baco atik Yasin ko. Ha, sebab Nabi kato kan, sebab soro hok Allah Taala keni duo tigo soro. Bo royak doh gitu. Soro hok Allah Taala keni kito ni tigo yo. Yang pertamo soro aye kukuk. Sautud dik, yakni soro aye kukuk waktu pagi belum pado dini hari, yakni belum pado nok subuh tu. Aye kukuk u e e u, u e e u, Allah Taala keni ko soro ni. Allah Taala suko pado soro ni. Allah Taala sangat-sangat redo pado soro ni. Kenapo? Soro bagi aye kukuk u e e u, yo kato nah. Yo gapo? Uzkurullah, uzkurullah, ya ghafilun. Hendak mengingatilah oleh kamu yang tidur, ya ghafilun, wahai puok yang lalai dengan Allah, bakik bangunlah. Sebab tu dale bab subuh, as-salatu khairum minan naum. Semaye itu terlebih baik daripada tidur. Aye kato, u e a u, uzkurullah, ya ghafilun. Ingat oleh kamu akan Allah, wahai orang yang lalai dengan Allah. Satu. Yang keduo, soro yang Allah Subhanahu wa Taala suko ialah sautul ladzi yaqra'ul Quran. Ialah soro bagi sore yang duk baco Quran. Dini hari, male, subuh ke pagi ke, yo baco Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fih, hudan lil muttaqin. Ni soro yang Allah Taala suko ialah soro bagi orang yang baco Quran. Duo. Yang ketigo, soro bagi allazina yastaghfirullah. Soro ore sakni duk istighfar pado Allah, yakni waktu sahur, waktu belum pado subuh setengoh je, yo duk istighfar dengan Allah, Allah, astaghfirullah. Ya Allah, apolah dosoku. Duk istighfar, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Duk minto ampun dengan Allah. Tigo soro ni Allah Taala suko. Kalu kito nok wi Tuhe suko kepado soro kito, yang pertamo sekali kito baco Quran, pah tu belum dini hari nok subuh, kito astaghfirullahalazim li wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ha ni hok tok dalo kito. Hok tok dalo kito yo kato istighfar nah hok molek. Astaghfirullahalazim li wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira wa li ashabil huquqi alayya wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Ni kamu nok pese semuo. Kalu kito nok wi Tuhe suko kito, soro kito, cakap pe kito, mako kito banyok baco Quran, pah tu kito banyok istighfar belum daripado waktu subuh. Nah, insya-Allah ibu bapok male ni ambo raso tokse panje kale doh. Nah, insya-Allah lain kali ambo raso pun cukup doh duk kecek mik daripado je awal minit pertamo sapa minit sekare doh. Ambo raso cukup doh deh. Insya-Allah kito sambung semula dengan apo yang ambo wi ni, ha, mudoh-mudoh ore sini buleh pehe, ore sini buleh wak amal, pah tu ambo sendiri pun buleh beramal, dah. Ha, pah tu ambo nok pesenyo, nah, kito sendiri pakak-pakak pikir, pakak nok wak lagu mano nok wi kito berjayo, nok wak lagu mano kito hidup berbahagia, mako kito keno cari caro Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, Nabi duk lagu mano masuk rumoh, tiakoh kaki kane, bismillahirrahmanirrahim, assalamualaikum. Nabi duk sekejap, Nabi baco, bismillahirrahmanirrahim, qul huwallahu ahad, Allahus samad. Mako sete lari daripado rumoh kito, malaikat rahmat ganti tempat tu. Apabilo dale rumoh mano, apabilo malaikat rahmat banyok masuk dale rumoh tu, rumoh tu selamatlah, rumoh tu barokatlah. Anok dio pun dengar-dengar kato, bini kito pun tok jadi kerah perut, anok kito tok jadi kerah perut. Kerano malaikat rahmat masuk semuo duk berdoa kito. Ambik caro Nabi nok masuk tagi, assalamualaikum, bismillahirrahmanirrahim, duk nyatok sekejap, bismillahirrahmanirrahim, qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, tigo kali. Satu gapo? Tigo kali baco qul huwallah, mako pahalo supo khote Quran satu kali. Dengan sebab khote, pahalo khote Quran ni, Tuhe wi berkat, Tuhe wi murah rezeki, Tuhe wi mudoh dale kehidupe kito. Cubo wak amal. Cubo wak amal, insya-Allah deh. Ha, gitu lebih kure deh. Ha, insya-Allah ibu bapok semuo deh. Pah tu hok mano terkasar, tersigung, ke hati-hati, bahaso kasa weh babo mai kecek male ni, ambo harak ke maafe deh. Ha, gitulah, tepak naik yo naik, tepak turun yo turun, supo air yo pase, yo turun, yo pase, yo turun. Kalu naik straight, ha, mako rumoh tu sakni tu rutuh. Ye. Ha, sebab air boh ni naik straight ke, puok keno air tu lah nyanyo, puok tok keno air tak apo, keno akuk bare naik ke atah. Ha, pah tu yo turun, keno turun lah, ke. Ha, gitu masalah kecek pun lagu tu, ko tiko naik, yo naik, tiko turun, yo turun, gitulah lebih kurengnyo. Dah, insya-Allah hamba harap kemaafe dengan ore sini banyok-banyok kalu ado saloh dan silap. Nah, insya-Allah mudah-mudahe kito bertemu lagi kalu Tuhe bagikan umur yang panje, maso yang berbahagia, maso yang berkat, insya-Allah kito akan bertemu dengan ore sini lagi deh. Ha, mudah-mudahe hamba tok se banyok tapi nok wi jadi berkat. Nah, tok guru pese tu, nok wi berkat. Nah, hamba dok ingat lah ni mulo bo dok pese tu, nok wi berkat. Mungkin ngaji luar negeri, aku kelik nok tengok mu wi berkat. Nah, lepas tu kito keno jago lah majlis ngaji, majlis gapo ni keno ngaji kalu dapat berkat. Ibu bapok dengan tok guru keno jago wi molek. Nah, kalu kito ado tok guru doh ngaji Quran zame mudo-mudo, ha, tok guru kito ni keno wak gi lah, kito keno gi jupo ngan dio, kito keno gi kecek ngan dio nah. Ha, wi dio sak ni tu wak lah guna berdoa kito pun ni. Ha, sebab tu jange lupo budi ibu bapok, jange lupo budi tok guru. Nah, insya-Allah hari ni berkat. Ambo ingat pese tok guru, apo di hari ni? Mung kelik sikit lagi. Mengajarlah huduh-huduh, bukalah pondok huduh-huduh. Lepas tu, wi ado ore sore duo, mung buleh ngajar sebuah, buleh jago jemaah. Jange ngajar sebuah duo, buleh jago jemaah. Pade doh. Ha, dok ingat pese ni guru, pese ni guru. Sapa lo ni kade-kade kito menangih ingat tok guru deh. Tok guru biaso kenapo? Tok guru wi kito ni, kito buleh jadi bek ni. Buleh jadi bek ni, pakai sube duk ni. Ni dengan sebab berkat tok guru. Kalu tak berkat tok guru, kito tak leh duk dengan suasano dunio keadae lo ni. Deh. Ha, sebab tu berkat tok guru ni besar, berkat ibu bapok ni besar. Deh. Ha, sebab tulah ibu bapok semuo, kalu kito ado tepi kito ni ulama, ado tok guru, kito gi cari kelah. Minto yo doa, kito doa ibu bapok kito, doa kepado anok-anok kito. Nah, ha, insya-Allah dah. Yo ado tok guru, ado hok berkat, ado mace-mace lah, ado lah keberkate masing-masing. Nah, ha, insya-Allah kito harapnyo semuo ni, ibu bapok sini kito minto wi jadi kebaike. Jadi ore yang bertuah, jadi umat Nabi yang sebenar, lepas tu minto jadi manusio sebenar manusio, sejati manusio yang Nabi nok dan pulo Allah Taala nok. "In kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullah." Tuhe kato, kalu mu kasih kepado na, mu nok wi Tuhe kasih kepado mu, fattabi'uni yuhbibkumullah, mu ikutlah dengan caro Nabi, insya-Allah Tuhe kasih kepado mu. Dah, ha, insya-Allah kadar tu dulu. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع وعمل لا يرفع ودعاء لا يستجاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم.